יעצט האלט מען די משנה דף מ ז עמוד ב', שלש אבנים הן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש נח sponsor, רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין ברבי יעקב עליו השלום. זאגט די הייליגע משנה, שלש אבנים הן, ס'דא דריי סארט שטיינער וואס זענען אסור אלס עבודה זרה, און ווען ס'קומט צו ביטול זענען זיי אין אנדערע categories. Number one, אבן שחצבה, מ'האט עס אויסגעהאקט פון א בארג, לאמיר טראכטן פון א marble בארג, מ'האט עס אויסגעהאקט מתחילה לבימות, מתחילה האט מען געטראכט right away הנני מוכנה מזומן איך האק ארויס א שטיין דא צו מאכן א stage פאר די עבודה זרה, און זייער וויכטיג אויכעט, מ'האט געדינט די stand as well, נישט נאר ס'איז א stand נאר מ'האט עס געדינט פאר די עבודה זרה, הרי זו אסורה איז עס די גאנצע זאך אסור. א שטיין וואס מ'האט אויסגעהאקט נישט פאר עבודה זרה, אבער סיידה מ'האט שיין באשמירט און צוגעענדיגט, וכידע מ'האט געמאכט שיינע pictures לשם עבודת כוכבים, איז אויב דו ווילסט מבטל זיין די עבודה זרה, נוטל מה שסייד וכיד, ליים אוועק וואס דו האסט יעצט צוגעלייגט לכבוד עבודה זרה, ומותרת, מיט דעם גייט עס שוין ווערן מותר. איינמאל האסט אוועקגענומען וואס דו האסט צוגעלייגט וועגן די עבודה זרה, you can take that away and you're back to square one. א שטיין וואס מ'האט אויסגעהאקט נישט פאר עבודה זרה, but, והעמיד עליה עבודת כוכבים, מ'האט אוועקגעשטעלט temporarily עבודה זרה, וסילקה, יעצט ווי מ'האלט יעצט האט מען אוועקגענומען די עבודה זרה, מ'האט עס אראפגענומען פון די stage, הרי זו מותרת איז עס מותר right away, ווייל ס'האט קיינמאל נישט חל געווען קיין איסור אויף די שטיין אליינס, די שטיין אליינס איז קיינמאל נישט געווען קיין עבודה זרה, און even though מ'האט זיך באנוצט אביסל דערמיט it was a stage but it was only temporary, ממילא גייט עס נישט ווערן אסור. So אונזער משנה האט אונז געלערנט, אויב האט מען באשמירט די שטיין, מ'האט עס געמאכט מיט פעך אדער מ'האט עס געמאכט מיט פלעסטער, מ'האט געמאכט שיינע pictures לשם עבודה זרה, די second you take away whatever you added לשם עבודה זרה, גייט עס ווערן מותר. טאמער דו לאזט עס אזוי ווי עס איז, איז עס אסור. אמר רבי אמי והיא, דאס וואס שטייט אין די משנה איז דווקא שסייד וכייד בגופה של אבן, האסט אריין געדזשוכעט אין די שטיין אריין, האסט אריין גע carved אין די שטיין אריין, האסטו געמאכט די pictures, דעמאלסט גייט זיין די הלכות. But טאמער האסטו נאר צוגעלייגט אביסל on די front, און האסט געמאכט pictures אפט אין די סיד גייט די שטיין זיין מיט אזוי ווי ס'איז, ווייל מ'האט נישט געדינט בפועל, סך הכל מ'האט געמאכט דארטן א קליינע picture דעמאלטס גייט עס נישט זיין אסור. פרעגט די גמרא והא דומיא דבית תנן, די משנה איז parallel און similar צו די פאל פון א הויז, די משנה איז משמע ס'רעדט דריי סארט שטיינער similar צו די דריי סארט הייזער וואס אונז האבן געלערנט נעכטן, so די פסק סיידא וכיידא האסט פארשמירט און געמאכט pictures לשם עבודת כוכבים, נעמסטו אוועק וואס דו האסט געלייגט and you're back to square one ס'איז מותר, איז similar צו די פאל ווען מ'האט באשמירט א הייזער לשם עבודה זרה, נעמט אוועק וואס ער האט צוגעלייגט. ובית לאו בגופו הוא, ווען מען שמירט אן א הויז, שמירט מען נישט אן די actual הויז, ווייל מען קריצט נישט אריין אין די געווענליך אין די ווענט אריין, נאר מען באשמירט די top אביסל, ומותר מיט דעם אלעם ווערט די הויז אסור. און דא איז משמע אז סתם מיט באשמירן אביסל וועט עס נישט זיין אסור, ווייל האסט נישט געטון בגופו. זאגט די גמרא בית נמי איז אויך שייך מען זאל עס טון בגופו, ווייל איכא ביני ערבי, צווישן די ציגל, און לאמיר טראכטן לאמיר זאגן ווען ס'איז ריזיגע ציגל, איז דא אסאך סעמענט, דאס איז שוין considered ממש בגופו של בית, ווייל מען לייגט אריין דארטן אסאך סעמענט אין די קריצן צווישן די ציגל, אויב אזוי איז די משנה פון הויז נישט אנדערש ווי די משנה פון שטיינער, ס'נישטא קיין סתירה לויט רב אמי. זאגט די גמרא, מי לא עסקינן קען זיך דען נישט רעדן דשייר והדר שייר, אז מ'האט עס באשמירט איינמאל מיט פעך און באשמירט נאכאמאל מיט פעך, איינמאל מיט פלעסטער באשמירט נאכאמאל מיט פלעסטער, somehow to mind קומט צו גיין, מ'טראכט וועגן די חדר ווי אונז האבן געלערנט אלס קינד, איז געווען layers און layers of paint, מ'האט קיינמאל נישט אראפגענומען די אלטע paint, ווייל ס'איז געווען זעקס layers פון paint איינע on top פון צווייטן, so די שיעי והדר שיעי, מ'האט עס באשמירט איינמאל און נאכאמאל באשמירט נאכאמאל, די משנה וואס זאגט סתם אזוי, סייד וכייד מ'האט עס באשמירט איז משמע no matter וויפיל מאל, אפילו ס'איז שוין געווען פריער דארט אין די טיט, ס'איז שוין פריער דארט געווען די סייד און מ'האט עס ארויפגעלייגט on top פון דעם אויך לשם עבודה זרה. Now אויף די וועג ווען האסט באשמירט לשם עבודה זרה איז נישט געווען בגופו של בית ווייל די גוף פון די הויז איז שוין געווען אנגעפילט צווישן די שטיינער איז שוין געווען אנגעפילט so it's only אין front און מיט דעם אלעם זאגט די משנה מען מוז עס אוועקנעמען טאמער דו ווילסט עס מאכן מותר נישט אזוי ווי רבי אמי האט געזאגט זאגט די גמרא אלא כי איתמר דרבי אמי ווען האט מען געלערנט די דין פון רבי אמי לענין ביטול מען רעדט נישט וועגן אסר'ן נאר מען רעדט וועגן אוועקנעמען די איסור פון דורך ביטול. So, רב אמי האט נישט געזאגט סייד וכייד אין די גוף לגבי די חלות האיסור פון עבודה זרה, ווייל זיכער איז די חלות האיסור ווען האסט באשמירט אפילו ווען ס'איז נאר אין front די upper layer נישט inside די גוף פון די שטיין. נאר רב אמי'ס ווערטער געזאגט געווארן לגבי די חלק פון ביטול, לגבי מתיר זיין די שטיין וואס איז אסור ווייל מ'האט עס באשמירט, נעם אוועק and that's gonna be enough. ואף על גב דסייד וכייד בגופו של אבן, even though האסט באשמירט און שיין געמאכט אין די שטיין אליינס, in other words האסט literally אריינגע carved, נישט סתם באשמירט פון אויבן, נאר האסט אריינגעקריצט אין די שטיין, כי נטל מה שחידש, דו נעמסט אוועק וואס דו האסט צוגעלייגט, שפיר דמי that's good enough, מען דארף נישט צעווארפן די גאנצע וואנט, גענוג האסט אוועקגענומען וואס דו האסט אריינגעלייגט, that's gonna be enough, און די חידוש גייט זיין, ווייל מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען כיוון שסייד בגופו של אבן, למעשה האסט געמאכט די picture א serious investment פון צייט פון כוחות אריין אין די שטיין אריין, אויב אזוי זאל עס זיין כאילו כאבן שחצבה מתחילה לעבודת כוכבים דמי, אז literally האסט ארויסגע chisel ט די גאנצע שטיין פון די בארג, און ממילא זאל מען דארפן האבן א ריזיגע סארט ביטול ותצא כולה די גאנצע שטיין זאל זיין אסור חוץ אויב מ'עס מאכן ביטול גמור, קא משמע לן לאט מיך רבי אמר הערן ניין ס'איז נישט אזוי אז דער שטיין הייסט נישט כאילו האסט געמאכט לשם עבודה זרה, נאר ס'איז א שטיין וואס האסט נאר געמאכט א הוספה, since it's only א הוספה, דו נעמסט אוועק וואס דו האסט צוגעלייגט, עט עס שוין זיין מותר. מ ח עמוד א'. נא, אונז האבן שוין געלערנט דריי דינים ביי הייזער, דריי דינים ביי שטיינער, און יעצט גייט מען רעדן דריי דינים ביי ביימער. זאגט די הייליגע משנה, שלש אשירות הן, ס'דא דריי סארטן מיני ביימער וואס קענען זיין אסור בהנאה אלס עבודה זרה, אבער די וועג פון ביטול וואס גייט עס מתיר זיין גייט זיך ווענדן. number one גייט זיין אילן שנטעו מתחילה לשם עבודת כוכבים, האסט זיך געלייגט די seeds, האסט אנגעהויבן די beginning of the process לשם עבודה זרה, איז הלכה הרי זו אסורה די גאנצע בוים גייט זיין אסור, ס'איז איין שטיק עבודה זרה, האסט איינגעפלאנצט לשם עבודה זרה, איז די גאנצע זאך אסור. טאמער האסט נישט איינגעפלאנצט די בוים לשם עבודה זרה, האסט געוואלט מאכן א שיינע גארטן, but, גדעו ופסלו, עטס גע trim ט, עטס געשניטן, עטס שיין געמאכט לשם עבודת כוכבים אז מ'זאל דינען whatever ס'גייט צואוואקסן וועגן דעם, והחליף, און ס'האט טאקע געוואקסן די נייע זאך, דער איד וואס וויל עס מבטל זיין, נוטל מה שהחליף, גייט אוועקנעמען whatever ער האט צוגעלייגט און די רעסט פון די בוים גייט זיין מותר, פארוואס האסט אוועקגענומען די חלק האיסור שבו, איז די רעסט מותר. דער דריטער פאל איז העמיד תחתיה עבודת כוכבים, ער האט אוועקגעלייגט temporarily עבודה זרה אונטער דער בוים, און תלה ער האט אוועקגענומען די עבודה זרה, הרי זו מותרת איז מותר right away, ווייל ס'האט קיינמאל נישט חל געווען קיין איסור אויף די בוים אליינס, מ'האט קיינמאל נישט געדינט די בוים, סאו אויך ס'הייסט נישט קיין תשמיש עבודה זרה, ווייל ס'איז געווען א temporary setting ממילא גייט עס ווערן מותר איינמאל האסט עס אוועקגענומען. so די משנה האט אונז געלערנט אז אויב האט מען געשניטן אביסל א בוים, גע trim ט אויף די בוים אז whatever ס'גייט וואקסן זאל זיין לשם עבודה זרה, איז עס מותר ווי אזוי, דו נעמסט אוועק די עקסטרע זאכן וואס זענען צוגעקומען און ס'איז שוין מותר, but ווילאנג יענע שטיקל איז אסור, איז די גאנצע בוים אסור בהנאה וועגן די שטיקל וואס איז צוגעוואקסן. אמרי דבי רבי ינאי, האבן די תלמידים פון רבי ינאי געזאגט אין בית מדרש, והיא, די הלכה איז געזאגט געווארן דווקא, מ'האט געטון א massive investment, א massive physical investment אין די בוים, למשל, שהבריך, ער האט געמאכט אזוי ווי א בריכה, א קני, ער האט גענומען א בוים, גענומען א צווייג, אריינגע force ט אין די ground, און די אנדערע עק קומט ארויס, ס'איז א massive investment פון כוחות כלפי planting, that's a real פעולה, א שטארקע פעולה, let's call it a triple A rated פעולה, אדער ער האט גע graft, ער האט אריינגעלייגט איין צווייג אין די צווייטע, בגופו של אילן, אין די עיקר בוים אז דאס זאל זיין לשם עבודה זרה, דאס איז לשם עבודה, דאס איז considered א בוים וואס מען האט איינגעפלאנצט מתחילה לעבודה זרה, ממילא איז עס אסור, און די בוים גייט זיין אסור ביז ער גייט אוועקנעמען whatever דו האסט דא אריינגעלייגט אין די ground אדער איין בוים אין צווייטן. אבער טאמער האסטו געמאכט א קליינע שניט, גייט נישט די גאנצע וואס זאך וואס וואקסט ווערן אסור לשם עבודה זרה, ס'גייט נישט זיין אסור, א קליינע פעולה איז not gonna do it, א B plus rated פעולה גייט נישט אסר'ן. פרעגט די גמרא והא אנן גודעו ופסלו תנן, די משנה שטייט מען האט גענומען א בוים מען האט עס געשניטן אביסל מען האט צוגעלייגט אביסל, די משנה זאגט בפירוש אז מען דארף אוועק נעמען די whatever איז צוגעוואקסן אפילו מען האט נאר געשניטן, איז אפילו עס איז נישט געווען קיין triple A rated פעולה א שווערע פעולה איז עס אויך אסור, פארוואס זאגסטו דא אז דווקא א גרויסע פעולה איז אסור אבער א קליינע פעולה וועט נישט זיין אסור? אלא כי איתמר דרבי ינאי, ווען האט מען געלערנט די דין פון רבי ינאי נישט לגבי אסר'ן ווען דו פלאנסט עס, נאר לענין ביטול איתמר, מען רעדט לגבי אוועקנעמען די איסור. so רבי ינאי האט געזאגט די בריכה, די אריין ווארצלען די צווייג אריין דער ערד אריין, אדער graft ן איין צווייג אין צווייטן, רעדט מען נישט לגבי די חלות פון די איסור פון עבודה זרה, ווייל ס'איז זיכער חל אפילו מיט א קליינע שניט, anything וואס גייט צואוואקסן גייט ווערן אסור. דאף על גב דהבריך והרכיב בגופו של אילן, די חידוש גייט זיין, אפילו מ'האט געטון א heavy duty פעולה פאר די עבודה זרה, כי נטל מה שהחליף, איינמאל דו נעמסט אוועק וואס דו האסט צוגעלייגט, נישט קיין חילוק ווי שווער ס'איז געווען, שפיר דמי האסטו שוין מבטל געווען די איסור, די רעסט פון די בוים גייט זיין מותר. אפילו מ'רעדט וועגן בריכה און הרכבה, you take it away, you're back to square one. פארוואס? ווייל מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען. כיוון דהבריך והרכיב בגופו של אילן, טון אזא massive פעולה אין די בוים, כאילן שנטעו מתחילה דמי, ס'זאל זיין כאילו מ'האט איינגעפלאנצט אין די גאנצע בוים לשם עבודה זרה, אויב אזוי וליתסר כוליה זאל זיין די גאנצע בוים אסור, נישט נאר די חלק וואס איז צוגעוואקסן וועגן דעם, נאר אלעס זאל זיין אסור און ס'דארף זיין א full fledged ביטול מ'זאל אויסרייסן די בוים אינגאנצן, קא משמע לן לאט מיך הערן ניין מ'זאגט נישט אזוי, אפילו ס'איז א heavy duty פעולה, איינמאל דו נעמסט עס אוועק איז עס שוין מותר, מ'דארף נישט אויסרייסן די גאנצע בוים. אמר שמואל, המשתחווה לאילן, מ'האט איינגעפלאנצן א בוים, א רעגולער בוים, און איינער איז געקומען, ער טוט זיך אן די גארטל און ער בוקט זיך צו די עבודה זרה. תוספתו, whatever ס'גייט יעצט וואקסן פון ווען דער מענטש האט זיך געבוקט דערצו, פון יעצט און ווייטער, אסירה איז אסור בהנאה. even though די איסור האט נישט חל געווען אויף די בוים וואס איז דארט געווען בשעת השתחוואה, פארוואס? ווייל די בוים איז connected צו די ground, so ס'קען נישט חל זיין אויף דעם, אבער וואס וואקסט צו פון דא און ווייטער גייט יא זיין אסור בהנאה. מתיב רבי אלעזר האט רבי אלעזר געפרעגט א קשיא פון די משנה, מ'דארף אביסל צולייגן קאפ. אונזער משנה האבן מיר געלערנט גידעו ופסלו לעבודת כוכבים, מ'האט גענומען א בוים שלא לשם עבודה זרה, you trimmed it a little bit אז דאס וואס גייט וואקסן בעסער זאל זיין פאר עבודה זרה, והחליף, ס'איז טאקע געוואקסן בעסער נייע צווייגן, you wanna cancel it, נוטל מה שהחליף, נעם אוועק whatever ס'איז צוגעקומען און די rest פון די בוים, you good to go איז מותר. איז משמע פון די משנה, גידעו ופסלו אין, דווקא ווייל ס'איז געווען א B plus rated פעולה, א קליינע פעולה, דאס איז גענוג דו נעמסט אוועק וואס איז צוגעקומען. אבער לא גידעו ופסלו לא, טאמער ווילאנג האסט נישט געשניטן, האסט גארנישט אוועקגענומען, איז גייט עס בלייבן אסור ביז דו גייסט עס אוועקנעמען. און ס'איז משמע פון דא, השתחוואה אליינס, בוקן אליינס, וואלט נישט גע'אסר'ט. דווקא האסט געטון עפעס א מעשה אין די בוים איז אסור. האסט האסט געטון א פעולה אין די בוים אליינס, האסט געשניטן, האסט געטרימט. פארוואס זאגט שמואל השתחוואה אליינס איז שוין אסור, אפילו האסט דיך נישט געבוקט, אפילו האסט נישט געשניטן, האסט גארנישט געטון, השתחוואה אליינס קען אסר'ן. אמר לך שמואל האט שמואל דיך ענטפערן, הא מני ווייסטו ווי וועם די משנה גייט? רבנן היא ס'גייט אזוי ווי די רבנן וואס זיי האלטן אז א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצן בסתם שלא לשם עבודה זרה, צום סוף האט מען עס געדינט איז עס מותר. אזוי האלטן די חכמים. און שמואל דאמר, איך שמואל האלט, כרבי יוסי בר יהודה, אזוי ווי רבי יוסי בר יהודה דאמר וואס ער זאגט אין די ברייתא אז אילן שנטעו, מען האט עס איינגעפלאנצט אין רעגולער, ולבסוף עבדו, שפעטער האט ער געטשעינדזשט און ער האט זיך געבוקט דערצו, אסור איז עס אסור. so אונז האבן שוין געלערנט אויבן דף מ"ה עמוד ב', די חכמים זענען מתיר א בוים וואס מען האט איינגעפלאנצט שלא לשם עבודה זרה, and then you change your mind און מען האט זיך געבוקט דערצו. רבי יוסי ברבי יהודה האט גע'אסר'ט. וואס איז די סברת המחלוקת? יעדע איינער איז מודה אז די עיקר פון די בוים וואס איז געווען דארטן physically בשעת מען האט זיך געבוקט קען נישט ווערן אסור, פארוואס? ס'איז connected צו די ground, ס'קען נישט ווערן אסור. נאר מען קריגט זיך אריין לגבי די זאכן וואס גייען צוקומען שפעטער. די חכמים האלטן אפילו וואס קומט צו שפעטער איז אויך מותר, רבי יוסי בר יהודה האט געהאלטן וואס קומט צו שפעטער איז אסור. so די משנה וואס שטייט אז דווקא דורך שניידן ווערט עס אסור נישט דורך זיך בוקן אליינס, דאס איז שיטת חכמים, מען קען נישט סתם מיט בוקן אסר'ן א בוים. אבער שמואל זאגט אז עבודה אליינס, זיך בוקן אליינס קען זיין אסור, דאס גייט גיין אזוי ווי רבי יוסי בר יהודה. מתקיף לה רב אשי האט רב אשי געפרעגט א קשיא, ממאי דרבי יוסי בר יהודה ורבנן, וויאזוי ווייסטו אז די רבי יוסי און די רבנן קריגן זיך אריין ביי א בוים וואס מען האט איינגעפלאנצט רעגולער, מען האט זיך שפעטער געבוקט דערצו, און די מחלוקת איז ביי תוספת פליגי לגבי די חלק וואס איז צוגעוואקסן, אין other words ביידע זענען מודה די בוים אליינס ווערט נישט אסור, און שמואל גייט אויסקומען אזוי ווי א יחיד רבי יוסי בר יהודה און נישט אזוי ווי די רבנן. פרעגט די גמרא דילמא קען זיין תוספת לדברי הכל אסור וואס וואקסט צו סיי לויט רבי יוסי בר יהודה און אפילו לויט די רבנן גייט אויך זיין אסור. ובעיקרו פליגי די מחלוקת גייט זיין לגבי די בוים וואס מען האט זיך געבוקט די חלק וואס איז שוין געווען דארט בשעת'ן בוקן טאמער ס'איז אסור אדער נישט. דרבי יוסי בר יהודה סבר עיקרו נמי אסור האסט דיך געבוקט דערצו איז די גאנצע בוים אסור even though מען האט נישט איינגעפלאנצן מיט דעם חשבון דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ואשריהם תשרפון באש, לאמיר טראכטן פאר א second, ואשריהם שטייט נישט ואשרה, נאר ואשריהם, א plural, א לשון רבים, אלע סארט ביימער וואס מען האט זיך געבוקט, נישט קיין חילוק טאמער האסט איינגעפלאנצן מתחילה הנני מוכן ומזומן לשם עבודה זרה, נאר אפילו מען האט עס איינגעפלאנצן סתם אזוי און מען האט געטשעינדזשט די mind שפעטער פאר עבודה זרה, איז עס אויכעט אסור מען מוז עס פארברענען. אפילו א בוים וואס מען האט איינגעפלאנצן סתם און נאר שפעטער געדינט, האלט ר' יוסי בר יהודה איז עס אסור. ורבנן סברי די רבנן האלטן איכא אילן שרי, די בוים וואס איז געווען דארטן פריער גייט זיין מותר, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ואשריהם תגדעון, אז ס'איז דא א מציאות ס'איז דא א סארט אשרה בוים וואס מ'מוז נישט אויסרייסן די גאנצע, it's enough if you chop off the top. יענץ וועט טאקע זיין אסור אבער די ברים וועט זיין מותר. סאו לכאורה דארף מען עס צוטיילן אין צוויי. ואיזה אילן שגידו אסור, וועלכע בוים וואס גייט מען זאגן אפילו וואס מען האט אפגעהאקט די ברים וואס איז געווען, וועלכע בוים איז וואס מען האט אפגעהאקט איז אסור אבער ועיקרו שרי די ברים גייט זיין מותר לויט רבנן, הוי אומר גייט מען מחלק זיין און זאגן אז דאס איז אילן שנטעו, מען האט סתם אזוי איינגעפלאנצט שלא לשם עבודה זרה, ולבסוף עבדו און נאר שפעטער האט מען געטשעינדזשט די mind, מען האט עס געדינט, סאו פאר דעם האלטן די חכמים ס'איז גענוג if you chop it up the top, די bottom גייט בלייבן מותר. פארוואס זאל מען נישט זאגן אז די חכמים רבי יוסי בר יהודה דאס איז די סברת המחלוקת, גייט אויסקומען אז שמואל וואס האלט אז דאס וואס וואקט צו איז אסור, קען שטימען סיי לויט רבי יוסי בר יהודה סיי לויט די חכמים, why זעץ איין שמואל ווי א יחיד נאר לויט רבי יוסי בר יהודה, ווען דו האסט א מהלך עס איינצוזעצן אפילו לויט די חכמים און אויך לויט רבי יוסי בר יהודה, גייט שמואל'ס הלכה קענען שטימען אזוי ווי יעדע איינער. נאר כדי צו פארשטיין די סוגיא ווייטער, ס'איז צוויי שורות, אבער איך מיין כדי מ'זאל עס פארשטיין אז מ'עס קודם אויסשמועסן אויף אידיש, נאכדעם וועט מען עס לערנען אינעווייניג. די לכאורה איז דא א סתירה צווישן צוויי פסוקים. דאס האבן מיר שוין געלערנט מ ה עמוד ב', איין פסוק שטייט ואשריהם תשרפון באש, which means כליל תקטר, די גאנצע זאך דארף מען פארברענען, ס'זאל נישט איבערבלייבן קיין זכר פון די בוים, nothing left. די צווייטע פסוק שטייט ואשריהם תגדעון, די chop off the top, לאמיר טראכטן פון א cupcake, רוב כלל ישראל ברעכט אראפ די חלק פון די sprinkles און מ'לאזט איבער די rest, יא סאו מען קען אראפנעמען די top פון די בוים, די rest גייט בלייבן מותר. איז לכאורה ס'א סתירה, איז די גאנצע זאך אסור אדער נאר די top אסור? כדי מסדר צו זיין די סתירה האט מען געלערנט לויט רבי יוסי בר יהודה וואס האלט אז אפילו א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצט סתם אזוי, שפעטער ערשט האט מען געטשעינדזשט די mind און זיך געדינט און געדינט דערצו, איז די זאך וואס איז צוגעוואקסן גייט זיין אסור, פארשטיי מיר זייער גוט די סתירה צווישן די צוויי פסוקים. ואשריהם תשרפון באש אינגאנצן רעדט זיך ווען האסט עס איינגעפלאנצט אין די גאנצע זאך לשם עבודה זרה. ואשריהם תגדעון, the top only, רעדט זיך ווען האסט איינגעפלאנצן לשם gardening, שפעטער האסטו געטשעינדזשט דיין mind פאר עבודה זרה איז whatever ס'איז צוגעוואקסן נאכדעם דארפסטו טאקע אפשניידן. סאו לויט רבי יוסי ברבי יהודה האבן א מהלך צו פארענטפערן די צוויי פסוקים. לויט די רבנן וואס האלטן אז נאר א בוים וואס מ'האט מתחילה איינגעפלאנצט פאר עבודה זרה איז אסור, אבער א בוים וואס מ'האט מתחילה איינגעפלאנצט פאר gardening, מ'האט שפעטער געטשעינדזשט די mind איז מותר לגמרי, ואשריהם תשרפון באש, אינגאנצן פארברענען גייט מען מוזן זאגן ס'רעדט זיך האסט איינגעפלאנצט אינגאנצן פאר עבודה זרה, אבער ואשריהם תגדעון וואס גייט מען טון מיט די פשט? לויט די רבנן איז נישטא קיין בוים וואס א חלק פון די בוים איז מותר און א חלק איז אסור. האט די גמרא געענטפערט, די פסוקים רעדן זיך ביידע מיט די זעלבע בוים, מען האט עס איינגעפלאנצט מתחילה לעבודה זרה, נאר די גמרא, די פסוק געבט דיך א advice, וואס איז די מהלך וויאזוי מען גייט אייננעמען ארץ ישראל, מוזט נישט גלייך גיין extreme, דו קומסט אריין אין ארץ ישראל די ערשטע זאך, plug out די lights, chop off די top, מאך א סימן דאס איז עבודה זרה, מען טאר נישט הנאה האבן דערפון, נאכדעם go to war, וועסט ענדיגן די מלחמה, part two, שלב ב', גייט מען אויסרייסן די גאנצע בוים. קומט אויס לויט רבנן איז נישטא קיין שום בוים וואס א חלק איז מותר און א חלק איז אסור, ווייל מען דארף עס אויסרייסן אינגאנצן. די שאלה איז נאר ווען, יעצט אדער אין דריי חדשים, זיבן יאר ארום. סאו בלית ברירה, די פסוק פון אשריהם תגדעון רעדט זיך וועגן די צוויי שלבים וועגן קלינען ארץ ישראל פון די עבודה זרה ווען מען איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל. נאר רב אשי האט יעצט געוואלט מחדש זיין אז really יעד קיינער קריגט זיך נישט אז א בוים וואס מען האט איינגעפלאנצן סתם אזוי צום סוף האט מען געדינט דערצו איז whatever איז צוגעוואקסן איז אסור. נאר רבי יוסי בר יהודה איז מחמיר מער אז אפילו די אלטע חלק איז אויכעט אסור. גייט אויסקומען א אינטערסאנטע חילוק. לויט רבנן איז דא א חלק פון א בוים וואס א חלק איז אסור און א חלק איז מותר, ווען ווען מ'האט עס איינגעפלאנצט לתחילה סתם אזוי און מ'האט עס ערשט צום סוף געדינט. לויט רבי יוסי בר יהודה איז נישטא אזא זאך ווייל יעדע בוים וואס מ'האט געדינט פאר עבודה זרה איז אסור די גאנצע בוים. סאו דאס איז exactly פארקערט ווי מ'האט פריער געשמועסט. פריער האט מען געשמועסט לויט רבנן איז נישטא קיין בוים וואס איז fifty fifty, לויט רבי יוסי בר יהודה איז יא, און יעצט קומט אויס לויט רבנן איז דא די חילוק, לויט די חכמים און לויט רבי יוסי בר יהודה איז נישטא די חילוק. לויט רבנן איז דא צוויי separate דינים אין די ביימער. האסט איינגעפלאנצט מתחילה לעבודה זרה זאגט מען יעצט דארף מען פארברענען די גאנצע. דאס איז ואשריהם תשרפון באש. די בוים וואס מען האט איינגעפלאנצט און סתם אזוי און צום סוף האט מען עס געדינט איז גענוג to chop the top און לויט רבי יוסי בר יהודה איז אלע ביימער אסור. קומט אויס די חילוק צווישן די פסוקים ואשריהם תגדעון קומט אונז לאזן הערן לויט רבי יוסי בר יהודה יעצט לגבי אריינקומען אין ארץ ישראל that it should be in a two step process. לכאורה דאס איז exactly די opposite ווי אזוי מען האט געלערנט ביז יעצט. סוף זאגט גמרא וכי תימא וועסטו וועלן זאגן לא תרצינן הכי, אונז האבן נישט אזוי מסביר געווען די מחלוקת פון רבי יוסי בר יהודה, די פריערדיגע מחלוקת איז אויסגעקומען לויט די חכמים איז די פסוק פון צוויי שלבים, לויט רבי יוסי בר יהודה איז אלעס אסור, איז רעדט מען פון צוויי אנדערע סארט עבודה זרות. איפוך קען איך דיר זאגן, ס'איז נישט קיין פראבלעם, ווייל איפוך רבנן לדרבי יוסי בר יהודה, כ'גיי איבערדרייען די reason וואס מ'האט געזאגט אין די חכמים, כ'וועל זאגן דאס איז really די שיטה פון רבי יוסי בר יהודה, און רבי יוסי בר יהודה לרבנן, ממילא קען מען זיך אזוי פארענטפערן. זאגט די גמרא, אם כן אויב דאס איז די מהלך אז די חכמים רבי יוסי בר יהודה קריגן זיך נישט אריין נאר לגבי א בוים וואס מ'האט מתחילה איינגעפלאנצן naturally, צום סוף האט מען עס געדינט, און די תוספות איז אסור לויט יעדע איינער, דעמאלס גידו ופסלו מאן קתני לה, ווי וועם קומט אויס אונזער משנה וואס שטייט אז א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצן סתם, מ'האט געשניטן אביסל, ווערט אסור די חלק וואס איז צוגעקומען און די bottom איז מותר, איז משמע דווקא ווען האסט געשניטן, דעמאלס קען זיין אזא חלק א איסור עבודה זרה אויף די בוים וואס מ'האט שוין איינגעפלאנצן פריער און נישט אויף די וואס דינט עס אליינס. לויט רב אשי, לא רבנן ולא רבי יוסי בר יהודה, פארוואס? ווייל אי רבנן, אויב ס'גייט אזוי ווי די חכמים, בלא גידו ופסלו נמי תוספת איסורא. סאו האבן דאך יעצט געשמועסט אז לויט רבנן לויט וויאזוי רב אשי וויל לערנען, אפילו האסט נישט געשניטן ווערט עס שוין אסור, לויט וויאזוי רב אשי האט געלערנט. ואי רבי יוסי בר יהודה איז עיקר אילן נמי אסור, אפילו די אלטע חלק פון די בוים איז אויך אסור, אפילו מ'האט זיך סתם אזוי געבוקט דערצו, ווייל לשיטתם א בוים וואס מ'האט איינגעפלאנצט אין רעגולער און צום סוף געדינט, לויט רב אשי די גאנצע בוים אסור. זאגט די גמרא איך האב א מהלך און פון דא ווערט גרינגער, איבעית אימא רבנן ואיבעית אימא רבי יוסי בר יהודה, קענסט זעצן פשט אין די משנה סיי לויט רבנן סיי לויט רבי יוסי בר יהודה, זאג מיך וועלכע קאלער יוניפארם דו גייסט, צו ביסט פון רבנן'ס תלמידים צו רבי יוסי בר יהודה און כ'וועל עס מאכן שטימען. און די גמרא איז beautifully מסביר. איבעית אימא רבי יוסי בר יהודה, וועל איך דיר זאגן כי קאמר רבי יוסי בר יהודה אז אפילו בלא גידו ופסלו, אפילו נישט מיט שניידן נאר סתם אזוי דינען, עיקר אילן אסור איז אפילו די base די אלטע חלק פון די בוים אסור דאס איז דווקא בסתמא, ער האט געדינט די בוים סתם אזוי אן מייחד זיין א certain חלק פון די בוים, ער האט זיך אראפגעווארפן אין front פון די בוים, ער זאגט אוי בוים גרויסע און ער בוקט זיך צו די בוים. אבל גידו ופסלו, ווען ער נעמט זיין tools, ער טוט אן די קלאפיגע צייג, ער טוט אן די boots, ער טוט אן די הוט, ער טוט אן די בלויע העמד, ער גייט יעצט ארבעטן, גלי אדעתיה, דבתוספת ניחא ליה, די חלק וואס ער פארעט זיך מיט, די חלק וואס קומט צו, דאס איז זיין חלק פון די עבודה זרה, אבער בעיקר אילן לא ניחא ליה, די אלטע חלק he doesn't care, ממילא דווקא יענע חלק ווי ער האט געוויזן הנני מוכן ומזומן, יענע חלק גייט זיין אסור, ממילא גייט די rest פון די בוים נישט זיין אסור. איבעית אימא רבנן, טאמער ווילסט קען איך זאגן ס'שטימט, I'm sorry, go ahead. ס'מאכט עס שטערקער, גידו ופסלו גייט עס מאכן שטערקער, ווייל איך ווייס דאס איז ביי מיר חשוב, די rest פון די בוים I don't care about, איך care נאר וועגן די חלק וואס איך האב געשניטן. correct, אינגאנצן פארקערט, correct. איבעית אימא רבנן, אויב וואס קען איך זאגן אז ס'שטימט אזוי ווי די רבנן, ווייל גידו ופסלו איצטריכא ליה, איך וויל דיך לאזן הערן א חידוש וועגן גידו ופסלו. אין אמת אריין די טענה האלט אז אפילו דורך דינען די בוים אליינס ווערט שוין אסור whatever ס'וואקט צו. די reason פארוואס די משנה כאפט אן גידו ופסלו איז נישט ווייל מיט דעם גייט חל זיין די איסור, נאר איך וויל דיך avoid ן זאלסט זיך נישט טועה זיין, זאלסט נישט מאכן א mistake. ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען, דכיוון דעבד ליה מעשה בגופיה האסט physically גע touch ט די בוים אליינס, אויב אזוי עיקר אילן נמי ליתסר זאל די גאנצע בוים זיין אסור נישט נאר די תוספות, נאר אפילו די אלטע האסט געטון א physical effort אין די בוים אליינס זאל די גאנצע בוים זיין אסור, קא משמע לן לאט מיך די טענה הערן ניין ס'איז נישט אזוי, אפילו האסט געגראבן אין די בוים האסט געשניטן די בוים, נאר די תוספות איז אסור, די עיקר פון די בוים גייט בלייבן מותר. קומט אויס, לויט די מסקנא פון די גמרא לויט רב אשי, א בוים וואס האסט סתם אזוי איינגעפלאנצן, and then you change your mind און מ'האט זיך געבוקט דערצו, לויט רבנן איז אסור נאר די תוספות, לויט רבי יוסי בר יהודה איז אסור די גאנצע בוים. אויב ס'איז געווען גידו ופסלו האט אריינגעשניטן די בוים, לויט רבנן איז אסור נאר די תוספות, לויט רבי יוסי בר יהודה גייט זיך ווענדן וועלכע צוויי מהלכים אין די גמרא מ'גייט. לויט די ערשטע וועג אפילו רבי יוסי בר יהודה גייט מודה זיין נאר די תוספות איז אסור ווייל האסט דאס מחשיב געווען האסט געוויזן א פעולה דאס איז וואס דו ווילסט דינען נאר די חלק די rest וועט זיין מותר, לויט די צווייטע וועג זאג איך נישט די חידוש לויט רבי יוסי בר יהודה ווייל אלעס גייט זיין אסור סיי טאמער מען בוקט זיך סיי טאמער מען האט געשניטן סיי טאמער מען האט עס איינגעפלאנצט מתחילה לעבודה זרה סיי טאמער מען האט עס איינגעפלאנצט plain נישט לשם עבודה זרה and they change their mind later. so מ'זעט דא א יסוד, א אינטערעסאנטע זאך, אמאל אפילו א קליינע פעולה אין די בוים קען פסל'ען די גאנצע בוים. אין בית דין פון רבי ניסן קארעליץ איז אנגעקומען זייער א אינטערעסאנטע שאלה, מצוין איך מיין ס'כדאי צו הערן די שאלה, ס'איז א שאלה you didn't hear yet. ס'איז געווען עטליכע אידן אין א elevator, almost full, און ווייסט ווען די טירן מאכן זיך שוין צו קומט אן די 500 pounder און push ט זיך אריין. פארשטייט זיך וואס געשען, די elevator ווערט stuck, it's damaged. ווער דארף באצאלן פאר די elevator? די צען מענטשן וואס זענען געווען דארטן פריער, or Mister Hefty, Mister Huff Puff, וואס איז אנגעקומען שפעט. So פארשטייט די straw that broke, it wasn't the straw, it was the camel that broke the straw's back. So ס'איז געווארן א וויכוח ווער איז חייב. So יעדער האט געטענה'ט, דער גראבער, Mister גראבער, I'm sorry for lack of better לשון, Mister Heavy האט געהארגעט די elevator. ער האט געטענה'ט, איך האב דיך נישט צוריקגעהאלטן פון ארויסגיין, האסט געקענט ארויסגיין, walk ארויס, איך האב דיך נישט געצווינגען. So באמת די גמרא אין בבא קמא דף י' עמוד ב' איז דא אזא צד צו זאגן, since ער האט זיי נישט צוריקגעהאלטן, קען זיין אז ער איז נישט responsible פאר זיי, און די גמרא איז דארט busy מיט די סוגיא back and forth, און די רבנים זענען געגאנגען back and forth, ווער איז חייב אין די elevator, Mister Heavy אדער די אנדערע 10 חברה, אינמיטן זאגט רבי ניסן, רבותי, די גאנצע סוגיא איז נישט נוגע פאר דא, נישט Mister Heavy איז חייב, נישט Mister 10 מענטשן זענען חייב, ס'דא איין מענטש וואס איז חייב, דער מענטש וואס האט געקוועטשט דער קנעפל. ווייל ווען אלע שטייען דארטן סתם אזוי וואלט גארנישט געשען, they could handle the weight. אויב האט ער געקוועטשט, okay, דער שיעור זאגט דא א געוואלדיגע ווארט, אז אויב האט מען געקוועטשט די קנעפל פאר דער גראבער, די טירן האבן זיך שוין פארמאכט, דעמאלסט לכאורה איז שוין יא Mister Hefty חייב, טאמער נישט גייט מען זאגן אז דווקא דער וואס האט געקוועטשט איז חייב, זעהן מיר ווייטער אזא סארט יסוד, טוט א קליינע מעשה און אויף דעם איז מען חייב אויף די גאנצע זאך, וואס? Max weight איז 500 pounds, אבער מ'רעדט נישט פון איין פער מענטש, מ'רעדט פון די total 500 pounds, יא. זאגט די הייליגע משנה, איזוהי אשירה, וואס מיינט א אשירה בוים? כל שיש תחתיה עבודת כוכבים, א בוים וואס האט עבודה זרה אונטער דעם, דאס מיינט א אשירה בוים. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, כל שעובדין אותו, דווקא טאמער מ'דינט די בוים. In other words, א בוים וואס מ'דינט עבודה זרה וואס איז אונטער דעם, נישט ער אליינס איז מותר. טאמער מ'דינט די בוים אליינס, דעמאלסט איז עס אסור. In other words, אויב די עבודה זרה איז אונטן, מ'בוקט זיך נישט צום בוים, איז די בוים נישט אסור. דווקא טאמער מ'בוקט זיך צו די בוים אליינס, איז עס, דעמאלסט ווערט די בוים אסור. רב בורנשטיין האט נאכגעזאגט פון עפעס א ראש ישיבה אין ארץ ישראל, כ'מיין רבי געלערמען, כ'בין נישט זיכער איך זאג נאך די נאמען ריכטיג, האט געזאגט די מקור פון די יצמח בוים איז, די Christmas tree איז קומט פון דעם וואס וואס די נוצרים די Christians האבן געוואלט convince ן די pagans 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 pigeons pagans האבן געוואלט דינען זיי האבן געדינט real עבודה זרה ממש די אשירה בוים קומט פון זיי so האבן זיי געוואלט convince ן קומטס אריבער צו אונז האבן זיי גענומען א אשירה בוים און געמאכט פאר די symbol פון די religion, די birthday פון יאשקע, און ממילא איז געווען א business decision. ווייס איך נישט. Okay, I don't know, איך ווייס איך ווייס נישט וואס איז געווען דארטן, אבער ס'איז א אינטערעסאנטע twist. א אינטערעסאנטע twist אז מ'נעמט דער בוים איז געווארן א חלק ממש פון real עבודה זרה און דאס איז א אשירה בוים. זאגט די גמרא, מעשה בצידון, ס'געווען א מעשה אין די שטאט צידון, באילן שהיו עובדין אותו, מ'האט זיך געבוקט דארטן, מ'האט זיך געדרייט אונטער די בוים, ומצאו תחתיו גל, מ'האט געטראפן דארטן עפעס אזא בערגל, א בארג פון שטיינער אונטער די בוים. אמר להן רבי שמעון, האט רבי שמעון געזאגט צו די תלמידים, בדקו את הגל הזה, טשעקטס וואס טוט זיך דארטן מיט דער בארג. ובדקוהו, מ'האט עס געטשעקט, ומצאו בו צורה, מ'האט געטראפן דארטן א געשטאלט פון א געטשקע. אמר להן, האט רבי שמעון געזאגט, הואיל ולצורה הן עובדין, היות זיי האבן זיך געבוקט לשם די צורה, דאס איז דאך געווען באהאלטן דארטן, אויב אזוי די בוים איז גארנישט, די בוים איז סתם א טפל, נתיר להן את האילן קען מען מתיר זיין די בוים, ווייל די בוים איז אפילו ס'איז א שמש פאר עבודה זרה, האלט רבי שמעון, נישט וועגן דעם וועט עס ווערן אסור, לאמיר זיך אפשטעלן פאר א second, ווינטשן מזל טוב אונזער טייערע חבר רב סוחר, האט א שידוך געטון מיט זיין טאכטער, אייבערשטער זאל זיין א קשר של קיימא, א בנין עדי עד, מ'זאל זיך פרייען איינער ביים צווייטן, געזונטערהייט מתוך שמחה. פרעגט די גמרא, איזוהי אשירה, וואס מיינט א אשירה? Really? You serious? דו ווייסט וואס אשירה איז? והא אנן תנן, שלש אשירות תנן, די פריערדיגע משנה, די פריערדיגע האט מען געשמועסט פון דריי אנדערע אשירות, suddenly יעצט ווערט א שווער, וואס איז א אשירה בוים? וואס, דו זאגסט מיך, ס'דא פלייש צו עסן, וואס מיינט פלייש? די three מען, three types of chicken, איך דארף דאך וויסן פארדעם וואס א אשירה איז, זאגט די גמרא הכי קאמר, פון די דריי אשירות וואס מען רעכנט אויס אין די משנה, שתיים לדברי הכל איז דא צוויי וואס יעדע איינער איז מודה, ואחת און איינער פון די דריי, מחלוקת ר' שמעון ורבנן. און די גמרא איז, די משנה איז מסביר, איזוהי אשירה שנחלקו בה ר' שמעון וחכמים, וועלכע אשירה איז דא די מחלוקת? כל שיש תחתיה עבודת כוכבים, די דריטע מין אשירה בוים. דאס איז א אשירה וואס מען בוקט זיך נישט צום בוים נאר צו די עבודה זרה אונטער דעם. דווקא לויט די חכמים איז דאס א אשירה, אבער רבי שמעון אומר כל שעובדים אותה, מען דינט די אשירה אליינס, דעמאלסט איז עס אסור, די ערשטע צוויי פעלער. אבער א בוים וואס איז נאר א שמש פאר די עבודה זרה, in other words לאמיר זאגן מען נוצט עס נאר פאר די שאטן, אויב אזוי גייט עס נישט ווערן אסור. זאגט די גמרא איזוהי אשירה סתם, וואס איז א סימן פאר א רעגולער אשירה? אמר רב, כל ש, וויאזוי ווייסט מען טאמער ס'איז א אשירה בוים, א געטשקע בוים? כל שכמרים יושבין תחתיה, די גלחים זיצן אונטער דעם, ואין טועמין פירותיה, די פירות זענען off limits מען טאר דאס נישט עסן, אויב אזוי דו זעסט די גלחים דרייען זיך דארט און זיי לאזן נישט קיין מענטשן עסן, מן הסתם האט מען זיך געבוקט צו די בוים. ושמואל אמר, שמואל זאגט אפילו אמרי, אפילו אויב די גלחים זאגן, הני תמרי לבי נצרפי, אז מען גייט נוצן די תמרים פאר די חגא פאר די געטשקע וואס הייסט נצרפי, ס'איז א נאמען פון א געטשקע, אסור איז די בוים אסור אלץ א אשירה. פארוואס? דרמי ביה שכרא, זיי נעמען די תמרים, זיי מאכן דערפון ביר, ושתו ליה ביום אידם, זיי נוצן עס אויף זייער חגאות, ממילא אפילו אויב מען עסט די פירות מיט דעם אלעם גייט עס נאך אלץ זיין אסור, ווייל זיי save ן די פירות פאר די חגא גייט עס זיין אסור. so פון רב'ס לשון איז משמע אויב מען touch ט נאר טאמער מען touch ט נישט די פירות, it's off limits completely, דעמאלסט איז עס א אשירה בוים. so אויב דו נוצט אפילו פאר שכר, נאר I don't care פארוואס, דו נוצט עס פאר personal use, גייט עס זיין, וואלט עס נישט געהייסן קיין אשירה. קומט אויס שמואל איז מחמיר צווישן די צוויי, ווייל ער זאגט אפילו דו נוצט עס קען עס נאך אלץ זיין אסור אלץ עבודה זרה. אמר אביי האט אביי געזאגט אמר לי סבא דפומבדיתא די חשובע זקנים פון פומבדיתא האבן געזאגט, ווער איז דאס? דאס איז רב יהודה בני ישיבתו, אין סנהדרין שטייט אז דאס איז רב יהודה און רב עינא, און האבן זיי געזאגט אז הלכתא כשמואל אז מען דארף מחמיר זיין אפילו מען נוצט עס פאר די געטשקעס שפעטער צו עסן פאר די חגאות איז די בוים נאך אלץ considered א אשירה בוים. ביים חת ס בית. צו די הייליגע משנה, לא ישב בצלה, א מענטש זאל נישט זיצן אין די שאטן פון א אשירה בוים, אין other words נישט דו נוצט די בוים אליינס פאר personal use, דו גייסט נישט touch ן די בוים, גייסט זיצן אין די shade, אפילו ס'איז נישט קיין real הנאה, דאס הייסט הנאה געהאט פון די עבודה זרה טארסטו נישט. ואם ישב, טאמער האט ער איז ער יא געזעצן, טהור ווערט ער נישט טמא פון עבודת כוכבים. נאר ווען מ'שטייט, מ'רעדט וועגן זיצן לעבן א בוים איז דא צוויי וועגן. מען קען זיצן ממש אונטער די צווייגן, לאמיר טראכטן פון א ערבות בוים, דאס beautiful shade, ס'איז אזוי ווי א cupcake, מען גייט אונטער די בוים, אזוי ווי א mushroom, די צווייטע קען זיין נישט אונטער די צווייגן נאר אפגערוקט פון די בוים אבער מען זיצט אין די שאטן. so די ערשטע חלק פון די משנה גייט מען רעדן וועגן די שאטן, צום סוף גייט מען רעדן literally physically אונטער די בוים. זאגט די משנה ולא יעבור תחתיה, גיי נישט ממש אונטער די בוים אליינס, ואם עבר טאמער איז ער יא געגאנגען, טמא איז ער טמא בטומאת עבודת כוכבים, מ'וועט זען וואסערע level פון טומאה עמער באלד זען. היתה גוזלת את הרבים, אין other words, אויב די צווייגן גייען אריין אין רשות הרבים, it's forcing, ס'נעמט אוועק פון ווי די רבים קען אדורכגיין, ס'איז אויף די road, ועבר תחתיה און ער איז יא אדורכגעגאנגען, טהור איז ער טהור, גייט נישט ווערן טמא וועגן דעם, פארוואס? ווייל די גאנצע טומאה פון עבודת כוכבים איז נאר א דרבנן'דיגע איסור, ממילא אויף אזא אופן ס'נעמט צו ביסט א bully נעמסט אוועק פון די רבים, גייט מען עס נישט אסר'ן. now, מ'קען דן זיין, די שאטן פון א בית טומאה, מעג מען הנאה האבן דערפון אדער נישט? נישט עבודה זרה אליינס, ס'איז א גרויסע brick building, מעג מען הנאה האבן פון די שאטן? ס'איז א הייסע טאג, ס'איז שבת נאכמיטאג, ס'איז הונדרעט degrees, מעג ער נעמען א break אין די שאטן אדער נישט? now די גמרא זאגט אין פסחים דף כ"ו עמוד א', רבי יוחנן בן זכאי האט גע'דרש'נט, ביי די שיפטא דריגלא אין א גרויסע שבת לאמיר זאגן שבת הגדול אין די שאטן פון די היכל. פרעגט די גמרא, וויאזוי מעגסטו הנאה האבן פון הקדש? ס'איז אסור ליהנות, ביסט מועל בהקדש. זאגט די גמרא, היות די main purpose פון די היכל איז געווען לתוכו, פאר די עבודה וואס מען טוט אינעווייניג, נישט פאר אינדרויסן, מען האט עס בכלל נישט געבויט פאר די שאטן, אויב אזוי הייסט עס נישט נהנה געווען פון די היכל. ס'איז להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, based אויף דעם וואלט געווען מותר הנאה צו האבן פון די שאטן פון עבודה זרה. פארוואס? ווייל ס'איז געמאכט פאר די עבודה אינעווייניג נישט פאר אינדרויסן, מעג מען הנאה האבן פון די שאטן. אבער תוספות זאגט, אלס די הארבקייט פון עבודה זרה זאל מען מחמיר זיין, ממילא ס'איז נישט כדאי הנאה צו האבן דערפון, don't get too close, שטיי אוועק, keep your distance, האב נישט הנאה פון עבודה זרה. מען דערציילט אז ר' מאטעלע פון נאדווערנע פלעגט בויען זיין סוכה באותו מקום, די זעלבע פלאץ אויף זיין חצר יעדע יאר, און ער האט געזען די אושפיזין, איין יאר האט ער גע change ט די פלאץ פון די סוכה און ער האט נישט געזען. ער איז געווען זייער צובראכן פארוואס ער האט נישט זוכה געווען צו זיין, האט מען אים געזאגט don't worry האסט גארנישט wrong געטון, נאר אויף די נייע פלאץ איז דא די שאטן פון די טומאה קומט אריבער, ממילא האבן די אושפיזין נישט געוואלט צוקומען האבן זיי נישט געוואלט האבן קיין שייכות, אבער רוק עס אוועק and we'll be back to square one. איז געשטאנען אין די משנה, לא ישב בצלה זאל נישט זיצן אין די שאטן פון די אשירה בוים, פרעגט גמרא פשיטא, אוודאי, אשירה בוים לאמיר געדענקען איז אסור בהנאה, אוודאי טאר מען נישט הנאה האבן פון די שאטן, אמר רבה בר בר חנה, אמר רבי יוחנן לא נצרכה, די חידוש פון די משנה איז, אלא לצל צילה, די שאטן פון די שאטן, אין other words, א lighter version פון א שאטן. so לאמיר טראכטן פאר א second, ווען די זון איז literally אינמיטן, אינמיטן פון די הימל, ס'שיינט אראפ אויף די מענטש square, directly, אזוי ווי א spotlight אויף א מענטש directly, איז נישטא קיין שאטן. right? There's nothing to shadow, it's directly on top, there's no shadow. ס'איז אביסל אויף די זייט איז דא א קליינע שאטן, אביסל אויף די אנדערע זייט איז אויך דא א קליינע שאטן, אבער גלייך ווען די זון קומט אויף, so in other words it's very low, ס'איז אויף א גרויסע angle, אדער גלייך פאר די שקיעה, פאר ס'גייט אוועק, איז די שאטן זייער גרויס. so רש"י זאגט, די משל אויף דעם איז לאמיר זאגן ס'דא א בוים וואס איז הויעך 20 אמות. So די שאטן, די צל, די original צל גייט זיין 20 אמות, די same size. דאס הייסט די בוים plus 20 feet גייט זיין די שאטן. ס'איז זייער א שטארקע שאטן, like a very dark version of a shadow. Now, מער פון דעם, in other words, די shadow of the shadow גייט זיין א much lighter version, ס'וועט זיין סאך שוואכער, דאס גייט מען רופן צל צילו, די שאטן פון די שאטן. So די משנה רעדט וועגן צל צילו פון די אשרה, so ס'דא א חידוש אז מען אסר'ט אפילו די שוואכע שאטן זאל מען אויך נישט הנאה האבן. איך וואלט געקענט זאגן אפשר איז אזא שוואכע שאטן ס'הייסט נישט הנאה געהאט, ניין אפילו די צל צילו זאל מען אויך נישט הנאה האבן. זאגט די גמרא מכלל גייט אויסקומען פון דעם, ווען די משנה זאגט אז אויב מען זיצט בצל צילו איז די אשרה נישט טמא, דבצל קומתה, די שאטן אליינס אם ישב איז יא טמא. In other words, דווקא אין די צל צילו אויב ביסטו געזעצן ווערסטו נישט טמא טומאת עבודה זרה, but טאמער ביסט געזעצן אין די original shadow גייט עס יא ווערן טמא. קען דען דאס זיין? היות א מענטש האט למעשה נישט גע touch ט עבודה זרה, פארוואס זאל ער ווערן טמא? טמא ארבעט מיט usually מיט touch ן, פארוואס זאל מען ווערן טמא? זאגט מיר לא, ניין, טאמער איז ער געזעצן איז ער טהור, רעדט זיך אפילו לצל קומתה פאר די original שאטן גייט ער אויך זיין טהור, נמי, שאם ישב טהור. והא קא משמע לן, די תנא לאזט אונז הערן א חידוש אז צל צילו פון אשרה, דאפילו לצל צילו לא ישב, אז לכתחילה אפילו אין די שוואכע שאטן זאלסטו אויך נישט זיצן. So לא ישב בצילו רעדט מען נישט דווקא וועגן די actual שאטן, די stage one פון שאטן, די heavy duty שאטן, נאר אפילו בצל צילו איז אויך נישט כדאי. נאר די חלק אויב האסטו עובר געווען און ביסט יא געזעצן ביסטו ריין גייט גיין אפילו ביי די שטארקע שאטן ביי די regular צל. איכא דמתני לה אסיפא איז דא וואס זאגן די give and take לגבי די סיפא. די ווערטער פון רבי יוחנן די קשיא אויף דעם לגבי די צווייטע חלק פון די משנה. ואם ישב, טאמער איז ער יא געזעצן אין די שאטן פון די אשרה בוים, טהור איז ער ריין, ער ווערט נישט טמא. פרעגט די גמרא פשיטא, היות ער האט נישט גע touch ט, אוודאי איז נישטא, ס'איז נישטא קיין טומאת אוהל ביי דעם, אויב אזוי איז נישטא קיין שום סיבה ער זאל ווערן טמא, פארוואס דארף די משנה עס לאזן הערן אז ער איז ריין? אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן לא נצרכה אלא לצל קומתה, און די חידוש גייט זיין אז ער ווערט נישט טמא אפילו ער זיצט אין די actual שאטן פון די אשרה, אין די thick version פון די אשרה, נישט נאר ווען ער זיצט אין די שוואכע ווערט ער נישט טמא, אפילו ער זיצט אין די דיקע חלק ווערט ער אויך נישט טמא, so די משנה רעדט זיך ביי די actual שאטן פון די אשרה, דא איז דא א חידוש ער ווערט נישט טמא, איך וואלט געקענט טראכטן צו אזא דיקע שאטן ביסט ממש הנאה פון די אשרה בוים אליינס, אויב אזוי זאלסטו ווערן טמא, ניין אפילו ביי די actual אשרה בוים, אפילו ביי די actual שאטן ווערסטו נישט טמא. זאגט די גמרא מכלל גייט אויסקומען פון דעם אז לצל צילה אפילו לכתחילה ישב, לכאורה זאגסטו אין די שאטן אליינס זאלסטו נישט זיצן, אבער די שוואכערע איז משמע מען מעג יא, קען דען דאס זיין? היות למעשה איז ער נהנה פון אשרה דארף עס זיין אסור. זאגט די גמרא לא, מען רעדט נישט דא לגבי די צילה, נישט דאס איז די חידוש פון די משנה, הא קא משמע לן דאפילו צל קומתה, אפילו די שאטן אם ישב טהור אפילו ביי די דיקע גייט ער אויך זיין ריין, נישט נאר ביי די שוואכע, און די משנה וויל אונז נישט לאזן הערן אז ס'איז אסור צו זיצן דווקא אויף די אופן, ווייל אפילו ביי די שוואכע version איז אויך אסור. די חידוש גייט זיין לגבי די חלק פון טהור, אז אפילו ביסט געזעצן ביי די thick version of די שאטן איז עס אויך אסור, ביסטו אויך ריין. די צווייטע חלק לא ישב בצילה איז אפילו ביי די שוואכע חלק. קומט אויס לויט ביידע לשונות קומט ארויס די זעלבע הלכה, אז צו זיצן לכתחילה איז אסור אפילו אין די שוואכע. צו ווערן טמא איז נישט אפילו ביי די שטארקע. די חילוק איז נאר די give and take וויאזוי אויף וועלכע חלק פון די משנה האט מען מפלפל געווען. איז שטייט אין די משנה ולא יעבור תחתיה ער זאל נישט זיצן אונטער די shadow פון די אשרה בוים ואם עבר טאמער יא טאמער איז ער אריבער געגאנגען אונטער די בוים אליינס under די umbrella לאמיר עס רופן under די mushroom טמא גייט עס זיין טמא עבודת כוכבים. פרעגט די גמרא מאי טעמא what's the reason, ווייל אי אפשר דליכא תקרובת עבודת כוכבים, ס'איז זיכער מ'האט אריינגעלייגט דארטן עבודה, מ'האט געטון דארטן זאכן פאר די געטשקע ממילא איז עס איז עס מטמא, מ'טראכט וועגן די temples די הינדוס וואס היינט זענען זיי פון די שטערקסטע בעלי עבודה זרה ממש, זיי האבן זייער temples און זייער rivers דארטן ווי זיי טובל'ן זיך, מ'ווארפט אריין שטיקער גאלד, ממש millions, tens of millions of dollars, חודש'ליך מסתמא, אבער yearly זיכער, און טאמער א אידישע סוחר וועט אהינגיין און וועט אריינלייגן א magnet אזוי אדורך walk ן, אריינלייגן א גארטל, און ס'וועט ארויפברענגען שטיקער גאלד, וועט עס זיין אסור, ס'איז תקרובת עבודה זרה, ממילא די חידוש אז אז היות מען האט דארט זיכער געלייגט תקרובת עבודה זרה, אויב אזוי איז עס מטמא. זאגט די גמרא מני, ווי וועלכע פון די תנאים גייט גיין די משנה? רבי יהודה בן בתירא, ס'גייט אזוי ווי רבי יהודה בן בתירא, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה בן בתירא אומר מנין לתקרובת עבודת כוכבים שמטמא באוהל צו מטמא אפילו האסט נישט גע touch ט נאר ביסט פשוט אונטערגעגאנגען, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק ביי די מען זאל זיך לגבי די עבודה זרה פון בעל פעור פאר מען גייט אריין אין ארץ ישראל ויצמדו לבעל פעור ויאכלו זבחי מתים so די פסוק רופט אן די מקריב זיין פאר די עבודה זרה זבחי מתים און איך לערן ארויס ס'איז אזוי ווי מתים מה מת מטמא באוהל אזוי ווי א מת איז מטמא באוהל אף תקרובת עבודת כוכבים איז אויכעט מטמא באוהל. געשטאנען אין די משנה, היתה גוזלת את הרבים, טאמער ס'האט זיך ארויסגעשטעקט די branches אינדרויסן אריין אויף די sidewalk, ועבר תחתיה און איז אדורכגעגאנגען, טהור איז ער ריין. איבעיא להו האבן בני ישיבה געפרעגט א שאלה, עבר או עובר? אין other words, בדיעבד איז עס אדורכגעגאנגען איז ער ריין, אבער לכתחילה זאלסטו נישט גיין, אדער קען זיין ניין דו מעגסט לכתחילה גיין it's not א פראבלעם. so רבי יצחק בן אלעזר משמיה דחזקיה אומר עובר, ער קען לכתחילה גיין it's not א פראבלעם ער האט נישט קיין רעכט צו אסר'ן די גאס ממילא קענסטו אדורכגיין. רבי יוחנן אומר אם עבר בדיעבד איז עס okay גייסט נישט ווערן טמא but טאמער ביסטו געגאנגען לכתחילה זאלסטו נישט גיין טאמער ביסט געגאנגען וועסט נישט ווערן טמא. זאגט די גמרא ולא פליגי ס'איז נישט קיין סתירה. הא די פסק פון רבי יוחנן לכתחילה זאל מען נישט גיין אפילו ס'איז גוזל את הרבים רעדט זיך דאיכא דרכא אחרינא. ס'דא א צווייטע וועג און רש"י לייגט די guidelines א אינטערסאנטע קילעדיגע guideline טאמער ס'נעמט נישט לענגער צו גיין אויף די אנדערע וועג טאמער ס'נעמט לענגער ביסטו שוין נישט מחיוב if it's די same timing גיי די אנדערע וועג. הא די חלק פון חזקיה וואס שטייט מעג לכתחילה גיין דליכא דרכא אחרינא די אנדערע וועג איז לענגער ממילא קען מען נישט פארלאנגען זאלסט אהין גיין. אמר ליה רב ששת, האט רב ששת געזאגט לשמעיה צו זיין שמש, לאמיר געדענקען רב ששת איז געווען בלינד, האט ער געהאט א driver, האט ער געזאגט צו די driver, כי מטית להתם, ווען עס אנקומט דארטן צו די פלאץ וואו ס'איז דא די אשירה בוים אין אונזער שטאט, ארהיטני, מאך מיך לויפן איך זאל עס אדורכלויפן זייער שנעל. פרעגט די גמרא היכי דמי, וואס הייסט אדורכלויפן שנעל? זייט ווען לשון הרע קען מען זאגן אויב מען זאגט עס שנעל? עסן חזיר קען מען טאמער מען טוט עס שנעל? וואסערע היתר איז דאס טון שנעל? אי דליכא דרכא אחרינא אויב עס איז נישטא קיין צווייטע וועג, דעמאלס למה לי אריתנא דארפסטו נישט לויפן קענסט walk ן ווי א נארמאלע מענטש, מישרא שרי מען האט דאך געשמועסט ס'איז מותר. ואי דאיכא דרכא אחרינא אויב איז דא א אנדערע וועג, כי אמר ארהיטני מי שרי ווייל מען לויפט עטס ווערן מותר וואסערע היתר איז דאס? זאגט די גמרא לעולם דליכא דרכא אחרינא really ס'איז נישטא קיין אנדערע וועג אבער האדם חשוב שאני, איינער וואס איז א מנהיג ישראל א גרויסע איד דארף זיך אכטונג געבן מעסלן אביסל מער אפילו פאר פשוטע מענטשן איז עס מותר פאר דיר איז נישט ריכטיג. רבי שמשון פינקוס איז געגאנגען געבן א רבי סטעפאנסקי האט דערציילט געבן א דרשה אין א ישיבה און ס'איז געווען אין מחוץ לעיר ער פלעגט ארום פארן גאנץ ארץ ישראל און ער איז געווארן זייער הונגעריג ס'איז געווען זייער הונגעריג פילט ער האט נישט קיין כח פאר די דרשה האט ער געזוכט א פלאץ וואו צו גיין ער האט געזען א פאלאפל shop איז אריינגעגאנגען וואס? איז אריינגעגאנגען, please press mute, און ער האט געקויפט א salad מיט א מיט א פיטע, נישט נישט קיין פאלאפעלס. און ער הערט ווי צוויי בחורים זאגן, געב א קוק א איד מיט א פראק קויפט א פאלאפעל. אדם חשוב שאני, there's certain guidelines, א חשוב'ע מענטש דארף זיך אויפפירן, יא ער דארף זיך אויפפירן אנדערש, ממילא פאר דעם האט ער געזאגט לויף אדורך, מען זאל נישט חושד זיין אפילו. דער פסוק זאגט ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. ווייל אסאך מאל ווערן מענטשן נענטער צו די אייבערשטער, די אייבערשטער דארף זיי שיקן א ציפ, זיי זאלן זיך כאפן, okay איך דארף ווערן נאנט צום אייבערשטן, רחמנא ליצלן מיט יסורים, חס ושלום מיט פרנסה, חס ושלום מיט געזונט, און דעמאלס suddenly זיי ווערן צובראכן ווערט מען נאנט צו די אייבערשטער. but obviously די בעסטע וועג וואס די אייבערשטער זוכט איז מיט גוטסקייט זאל מען ווערן נאנט צו די אייבערשטער. חסידישע ספרים פלעגן טייטשן. ועל מנוחתם יקדישו את שמך, מען זאל זוכה זיין צו מאכן א קידוש השם דורך מנוחה, נישט דורך זיך הרג'נען, מען זאל נישט דארפן צוקומען צו קידוש השם דורך גיין אויפן פייער, נאר ועל מנוחתם יקדישו את שמך. האט האט רב דושינסקי רבי יוסף צבי דושינסקי דער ירושלימער רב געזאגט, ואהבת את ה' אלוקיך, ואהבת את ה' אלוקיך בכל לבבך, מיט ווען דו האסט דיין גאנצע הארץ, בכל נפשך, מיט דיין גאנצע געזונטע גוף, ובכל מאודך ווען דו האסט בריווח פרנסה, זאלסט צוקומען צו אהבת השם, צו יראת השם, צו צו הכרת הטוב פון אייבערשטן, מתוך גוטסקייט, נישט חס ושלום פארקערטערהייט. איך בין געזעצן דא פאר די שיעור און איבערגעגאנגען, איז רבי אביגדור מילער'ס אייניקל אריינגעקומען, כ'האב געשמועסט מיט אים אביסל, און כ'האב איבערגעזאגט די ווארט, האט ער געזאגט, רבי אביגדור מילער פלעגט זאגן, the best time to do תשובה is while eating watermelon. ס'איז די רואיגסטע צייט, שבת נאכמיטאג, האסט א קאלטע watermelon, טראכסט פון תשובה דעמאלס, וואס דארפסטו טראכטן פון תשובה נאר דורך שוועריקייטן, ס'גייט דיך גוט, דעמאלס טראכט פון תשובה, טראכט פון דאנקען און לויבן די אייבערשטער, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל צוקומען צו דעם, מתוך שמחה ואהבה ואחווה ורעות, thank you for listening, have a wonderful evening.